Dia itu ini. Ha, dia buka lingkaran ya kan? Ha. Oh, iya. Anu, pakai dua bentuk. Saboh pakai dua bentuk. Oh, peuet 25. Nah, ini dia perlu angkat sendiri. Boleh taruh dulu sana. Nah, ada kelewat kereta tu model itu. Sembunyi orang ni, ada lewat kereta. Ya, ataupun dia pantau di luar dulu. Pakai topeng, Bang. Hah? Pakai topeng, manuai. Hah? Ninja. Pakai topeng. Seragam kali kalian berdua, kan? Ustaz, Pak Kecil ni, Pak. Oh, iyalah, dah biasa tu. Peuet 25, peuet 26. Hidup di luar lah. Dah, dah. Apa dah? Ya, dah mau nama, ya, dah mau nama. Pakai topeng, Bang. Nah, pakai topeng dia. Oh, pakai dia. Pakai ni. Pakai sabu, sebu. Dia sungkit bak aki, dah bak aki. Kan ya, ureueng gampông nak kan. Ke? Dah, ni lemah muka serowan. Ani ni lemah. Itu belakang. Itu tekan. Dua, ya. Jangan tidak-tidak. Nah, nah, cuma cu. Pai pakai topeng, ah, karya oke aja. Ya, kru. Jadi gunting jih tinggai nyoe, ah. Ah, gunting nyoe ni. Sampai pulang lé. Ya. Kana ureueng, ah. Ya, ka trok ureueng ka trok sinyam, ka trok ajar, ah. Berarti awak ni dibi-dibi tamong, Wayan. Ih, kalau kita tarik, bang. 427. 5 minit berarti. Kon tiga mantong lagi tindan di, ada di depan. Ah, mana di depan model kaya nyoe. Nyoe kok hana su, ah. Nyoe hana su, ah. Nyang sungkét nyoe ipèh su. Mana di depan na. Pakai topi yang ahli tadi. Ji nyam boh dulu bang. Jadi mam melikut. Nyam boh dulu. Gét tatutup muka han teuhah mubacut muka. Ya, nya nyang ka teuhah. Apa dah ni lah gadoh.